Tadyant n yilef, mi yefraq Ṛebbi udmawen, ass-n yessiwel i lḥiwan, ɣer teẓgi ad d-nnejmaɛen ɣef taluft i ten-yeɛnan. Di lewḥuc ad d-ggugin, ad d-gaǧǧen qeccac meccac. Wayen kan i d-yewwḍen ɣer din, yenna-as: "Anda-t uxenfuc?" Alarmi d-leḥqen akk, ad yebdu Ṛebbi ccɣel-is. Ad ttaṭṭafen asen-yettak, yal yiwen d nnuba-is. Win kan mu yefka udem-is, mi ad iruḥ yawi-t. Ad izux ɣef yiman-is, ad nnekwa-s a taqbaylit. Alarmi d-yewweḍ yilef, yenna-as Ṛebbi: "Aya, axel." Deg winna ar d-icennef, yenna-as: "D wi ɣ-d-iṣaḥen. Yeɛni a sidi d ḥaca-k, mi d iyi-d-tefkiḍ wagi. Wacu deg leɛnaya-k, d acu ara yexdem yis-i?" Ad yenṭeq Ṛebbi, yenna-as: "I ur nelhi d tiyita, ad ṭṭfen tura ay amessas, ay aggur ifat ara. Ma ur k-ihwi wudem-ik nefki, ad k-t-in-suddeɣ s tdusi. Ad teɛyuḍ i ak-nniɣ, teqqareḍ-iyi ya naṣi."